Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keutamaan berbakti dan berbuat kebaikan di bulan Ramadan. Karena keutamaan Ramadan, seluruh amalan-amalan kebaikan, aneka ragam kebaikan dan perbuatan baik menjadi lebih utama. Di antara perbuatan baik tersebut antara lain, pertama, bersedekah. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, "Afdolus Shadaqah fi Ramadan." Sedekah yang paling utama itu pada bulan Ramadan. Dicantumkan oleh Az-Zubaydi dalam kitab Ittiyafus Sadatil Muttaqin dan diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, "Man fattara sha'iman kana lahu mislu ajris shaimi min ghairi an yanqusa min ajris shaimi syai'an." Barang siapa memberi makan untuk berbuka puasa bagi orang yang berpuasa, maka ia akan mendapatkan pahala seperti pahalanya orang yang berpuasa tanpa dikurangi sedikit pun. Hadis riwayat Ahmad dan At-Tirmizi. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, "Man fattara sha'iman ala ta'amin aw syarabin min halalin salat alaihil malaikatu fi sa'ati syahri Ramadan wa shalla alaihi Jibrilu lailatul qadr." Barang siapa memberi makanan atau minuman untuk berbuka puasa dari rezeki yang halal kepada orang yang berpuasa, maka para malaikat mendoakannya di waktu-waktu bulan Ramadan dan Jibril alaihissalam ikut mendoakannya pada malam Lailatul Qadar. Hadis riwayat At-Tabrani dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling bagus atau paling baik dalam melakukan kebaikan di antara manusia, dan yang paling bagus lagi pada bulan Ramadan ketika beliau ditemui malaikat Jibril alaihissalam. Hadis riwayat Al-Bukhari. Kedua, Qiyamul Lail atau salat malam. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa menghidupkan Ramadan dengan salat malam karena iman dan berharap pahala, maka diampuni dosanya yang telah lewat. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga menghidupkan malam-malam Ramadan. Apabila telah mencapai 10 hari yang terakhir, beliau membangunkan keluarganya, semua anak-anak dan orang dewasa yang mampu mengerjakan sholat. Hadis riwayat Muslim. Ketiga, membaca Al-Quran. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memperbanyak membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. Jibril alaihissalam mengajarkan Al-Quran kepada beliau pada bulan Ramadan. Hadis riwayat Al-Bukhari dalam kitab Sahihnya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memperpanjang bacaannya pada salat malam di bulan Ramadan lebih dari biasanya. Hudzaifah radhiyallahu anhu pernah ikut sholat bersama beliau pada suatu malam. Beliau membaca surat Al-Baqarah, kemudian surah Ali Imran, kemudian surah An-Nisa. Tidak melewati ayat yang mengandung ancaman, melainkan beliau berhenti sejenak memohon berlindung kepada Allah. Tidaklah beliau sholat 2 rakaat sehingga datang Bilal lalu mengumandangkan azan untuk sholat subuh. Sebagaimana disebutkan dalam riwayat yang sahih, beliau juga bersabda, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Yaqulu as-shaum, Rabbi mana'tuhu at-ta'am wasyarab bin nahar. Wa yaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-naum bil lail fasyafa'na bih." Puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat
kepada seorang hamba pada hari kiamat kelak. Puasa berkata, Rabbku, aku menahannya dari makanan dan minuman pada siang hari. Dan Al-Quran berkata, aku menahannya dari tidur pada malam hari, maka izinkanlah kami jadi syafaat untuknya. Hadis riwayat Ahmad. Keempat, i'tikaf. I'tikaf adalah menetap di masjid untuk beribadah dan mendekatkan diri atau bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW selalu beriktikaf pada 10 hari terakhir dari bulan Ramadan sampai beliau wafat, sebagaimana disebutkan dalam riwayat sahih. Beliau SAW bersabda, Al-masjidu baitu kulli taqiyyin wa takaffalallah liman kana al-masjidu baitahu birrauhi warrahmati wal jawazi 'alas sirati ila ridwanillahi ilal jannah. Masjid adalah rumahnya setiap orang yang bertakwa, dan Allah menjamin bagi orang yang menjadikan masjid sebagai rumahnya dengan memberinya pertolongan dan rahmat serta keberhasilan di atas sirat menurut keridhaan Allah sampai ke surga. Hadis riwayat At-Tabrani. Kelima, umrah. Umrah adalah mengunjungi Baitullah atau Ka'bah untuk melakukan tawaf dan sa'i pada bulan Ramadan, karena Nabi SAW bersabda, umratun fi Ramadan ta'dilu hujjatan ma'i. Umrah pada bulan Ramadan sama dengan ibadah haji bersamaku. Hadis riwayat Abu Daud dalam kitab Al-Manasik. Beliau SAW bersabda, al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Umrah ke umrah berikutnya sebagai kafarah atau penghapus dosa yang dilakukan di antara keduanya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim.